Vai doer, mas não se preocupe, você vai se sentir bem. Não se sinta suja para matar os bichinhos que te fazem chorar. Não se veja com esses outros. Olá, meu amigo, eu tenho que ir. Eu tenho que ir. Eu tenho que ir. Energía contemplada.
Señoras y señores, CXP26, Río Uruguay Televisión, Canal 12, de la ciudad de Fray Bentos, República Oriental del Uruguay. Primera televisora del interior, finaliza aquí un día más de trabajo dedicado al litoral uruguayo-argentino. Le deseamos un descanso reparador y nos despedimos hasta luego, si Dios así lo quiere.